Ayayaya. Omwana omoitebere. Ng'aki ogotenga, obe naki ogoteba. Ai neba, ai neba. Ebinto ebi by the way nakabangire, kere inki ngokoa? Ayio, ayio ni isano isano, riembe, riembe, riembe ni ikomi. Ah, tingokora igo, gokora isano aye. Abagusii, yaani okobageni mpaka riembe. Bono, ande oche amatunda obwate aro namaya, Eh. tiga bono ritoke korwa toba gusii. Ah, ah, ng'aki oroche ritoke rikobwekaine. Aba- Ritoke. Aba baraki nakayore. Aya bono gwachakire gose natakong'a egetungo ire ngokwana. Egetungo five. Five, Egetungo five, are five, nkorosia five. obong'e Ebiaire, nigabu, ebiaire ekemo ngokwana. gioka nataka. Egetungo ekemo gisa. Eh, eh. Sawa, sawa. Bwata rero. Haya. Sawa bono. Obe, echenji gwataka nkoe. Nkore nkong'a isano yane korwa egetungo nekemo naire. Eh, genda. Genda aye oiche mogoroba bono iga timbwati chenji naye. Kebenchegere ng'a isano yane Eh, nero timbwati nataka chenji. nkore nonye aganto gari ng'ende nataka Eh, genda oiche. Omanyete ne ching'eni nare nkorosi tingabwati moyo. Genda oiche mami timbwati chenji mami. Kebenchegere ng'a isano chiane. Aga isano nagake. Siku hizi ndoche kwanza Kong'ora obosongo genda ebiasara babito. ne Ah, ebiabakungu kebenchegere. wacha mchezo. Genda okore kere kienge. Genda oiche. Bose Otebe kondiana Timbwati besa toigweti. Wa. Omanye gokwana obosa kwa abanto igoro. No, hapana nagotebirie ng'a ng'aki? Ge- nagotebirie iga. Igo eh eh noroche genda bono kwandisi chibesa chiaikire ase omobuko bwa omo- bwa omwanabiasara nchianya gosoka. Gokwana obosa kwa abanto igoro aye genda oiche mambia kora iga genda oiche mambia nkoe chibesa bono isano nachio ogochaka konya go- go- gwetogeria iga ah. Bono abanto bachanya gaisana agasinini aganto agasinini nakwo ogochanya gocha konyogerera iga iga kore chibesa ere nkambwati ah motosumbua more nainwe.